Okay, go! Hip, hip! Hooray! Hip, hip! Hooray! Hip, hip! Hooray! Hip, hip! Hip, hip! Hooray! Thank you. Thank you so much. Day, out na. May-ada ni magbug-at nga mga consolation prize. Aadto ha gawas, sorry. Out na, day. Thank you so much for joining. Thank you. Okay. Ready? One, two, alert! Hip, hip, hooray! Hip, hip, hooray! Hip, hip! Hip, hip! Hooray! Hooray! Ah, sorry. Sorry na la. Sorry na la han hooray-hooray. Thank you so much. Good luck next year. Kinahanglan iton pagtaptap, hip, hip. Specify, di na kamo madugay. One, two, three. Lima na la iton aton contestant nga nabibilin. Magkarit pa gud ini hira. Okay, alert, alert, alert! Hip, hip! Hooray! Hip, hip! Hooray! Okay, tanggal. Thank you so much. Good luck for the next year. Next year liwat kita magkikirigta dinhi ha entablado. Talag-talag taga ABS-CBN kumanhi. Live. Okay, upat na lang. Ready, alert, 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 go! Hip, hip, hooray! Hip, hip, hooray! Hip, hip, hooray! Hip, hip, hooray! Ay! I'm sorry. Good luck. Okay, may-ada pa tutulo. May-ada didi request nga ano? Ay kuno pagdagmita, Will. Ay kuno pagdagmita, Kuya Willie, kay ginkukulba ako. Ginoo ko. Sorry, sorry. Okay, tutulo na la aton contestant. Ready? Go! Hip, hip, hooray! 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 Thank you so much. Thank you so much for coming. Pila na la utro ha kuan, next year, ABS-CBN live. Okay. Duduha na la it aton contestant. Ano iton imo ngaran, san-o naton baga pagwakasan, ipapakilala anay naton iton aton contestant. Imo ngaran, ate? Agot, mag-aram na pira ka ngaran. Ay, imo ate, kay di pa ka nakilala. Teresa. Teresa. Teresa, ah. Marcia. May asawa na? Si Teresa kuno daraga pa kuno hiya. Nagbibiling hiya it iya kapikas ha kinabuhi. Damo it fans ni Teresa. Okay. An aton final round, an aton hip hip hooray. Alert, alert, alert. Go! Hip hip hooray! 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 Ay! Wow! Wow, wow, wow. May naton nagdaog. Si Madam. Damo nga salamat! Karawat hiya han magbug-at nga mga premyo. It amon pag-award hit prize.